sia teng tawh, hiah pulpit a sia teng tawh lamsak ding. Amah teng kia lam ding, sia teng kia maw. Lam thei dan dan lam ding ahi ve. Hei, mipi a lam thei lam ding ci. Mipi teng a lam thei lo ding, i sia teng lamsak ding. Okay, ready ah. One, two, one, two, lam, lam, lam. Halleluiah. Jubilee nitak nih ciang kalsuanpih biak Pasian minthanna ngah ta hen. Suakta takin Topa min hong phatsak biak Pasian minthanna ngah ta hen. Suakta taka Topa min a phat khempeuh siampih uh dingin Topa thupha piaksak ta hen. Halleluiah. Ka lungsim ah hong suak khat, den ah hong suak velvel khat, khat ngana khat hong gen nuam. Zomite dawl nin pha ka kisa a, siampite, siampi mah tawh kikhangto in, Sia Vial Nang i nunglam teng ahih leh bel Jesu tawh lo a siampi nasepna hi a, i khanglui siampite hi-in muh theih ding tun tawm mahmah ding hi. Ahi zongin i Sia Vial Nang in haksatna tampi tak tawh Jesu kumpa le honpa in ah tangsana a cih tang manin Topan thupha pia in. Topan a awi kai ahih manin Zomite sungah siampi tampi tak hong khangkhiasak in, hong phungphasak in, hong mengphasak a, hih Jubilee tungtang mahmah zong siampi 103 mi zah hong omsak i biak Pasian minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Tua ahih manin a phattak i Topa tungah nakpi takin a lungdam thu i ko hi. Hong pai khempeuh Topan thupha piaksak ta hen. Kha le hun a ban a pai ni na. Thuzaksakna VOC le Z committee panin ah thuzaksakna hun om a hong hi ding hi hang. Nitak ni-in ah biakpiakna hong luisak biakpa Pasian in minthanna le pahtawina tang ta hen. Tuni takin ah biakpiakna hun sungah hong makaih i siate mel kilakna le amau nasepna tungkim cih khat in ah pulakna hong nei masa ni. Tuni takin ah hun uh chairman hong sepsak ahi Reverend Do Khan Thang hong ding hen, khut beng tawh mawi ziahziah ni. Tua laitakin ah KTBA gam sungah mission lamah vice chairman a sep laitak hi. Ama hun bit Pasian nasepna ahih leh Tale Emmanuel pawlpi ah church pastor a sep laitak hi ci tua pulak nuam ing. Tua tak ciangin ah tuni tak a huam thu ngetsak dingin Reverend Thang Cin Thawn, ZSNTBA, hong ding hen, khut beng tawh mawi ziahziah ni. Sa Thawn, amau zong Topa thupha piaksak in, hong cidamsak in ah ZCLS meeting kah in a pai kawm nangawn in a tamsuak ding khawng a zong kisa, kineh kik lo a tamsuak ding khawng a zong kilamen in hih lai-ah lawm mahmah in a hun zui in phone set zel in lungdampih nading khawng koih ci ding ci-in ah vanleng bel khawng bom zawh loh ding khawng puak to. Tu laitakin ah NTBA a zong ZS tukum in ah a lut thak Pasian nasem siapa khat hi cih tua mipi theih dingin zong a thakin ah pulak nuam ing. Tua tak ciangin ah tuni takin ah sumpi kaikhawmna te sung panin sumpi ap thungetna neisak dingin Reverend Pau Lian Khup, General Secretary, CTBA, Cikha Association, ZS pa hi. Hong ding hen aw. Khut beng tawh mawi ziahziah ni. Reverend Pau Lian Khup, Cikha ZS pu hi. Tua tak ciangin ah tuni takin ah Pasian kammal tawh hanthotna kha nungvak dingin Reverend Suan Khem Mung, Sia Mung, hong ding hen aw. Khut beng tawh mawi ziahziah ni. Siapa, Topa le ka huan nasepnate sungah minsiat mindai om het loin ei Zomite le kampaute adingin i kipawlna vai tuamtuamte ah General Secretary zong semin ES, ZCLS ah zong kum 9 sung bang lai lam tawh kisai nasepnate sungah hong makaih i siapa hi a, ZCLS adingin a zong Zosian Muang ci-in ah Kawlpi Bucholan ah i pai tak ciangin Zosian Muang ci-in ah innpi khat om ding a, tua zong siapa sep hun sungin ah min kiphuak innpi khat hi cih zong mipi theih dingin hih lai panin a thakin ah hong pulak nuam ing. Tu laitakin ah a innkuan Kawlpi ah a om laitak hi cih tua tungkim cingin ah pulakna hong nei nuam ing. Tua tak ciangin ah hun man lungdam koh thungetna Reverend Tual Lung Pau, ZZPA President, siapa na, tu laitakin ah hun bit Pasian nasepna ahih leh Mugo ah Zomi Rubin le Tuiphum pawlpi ah church pastor a sep laitak hi. Tua tak ciangin ah thupha piak thungetna neisak dingin Reverend Eng Khan Go, ZSKBBA, a bitakin ah lungdam hang Sia Go tawh ahih leh kizinthuah khol loin meeting ZCLS vai khawng ah zong kimu thei zelin, ahi zongin ah tutung VOCJ Jubilee huhau in ah kipawlna tuamtuamte ah ZS te makaite phone nambat kan kawikawi in hopih in, sia na om ding uh hiam, zum ah hong hawh nuam ing cih bangin ka hopihpihna tungtawnin ah kimai ngap lo ing. Amah zong a na thunuam mahmah khat, a a nuih za nam khat in ah zong ka ciapteh hi mai hi. Nui le zong a aw zong gol pasal hi in ah, a yang a numei aw ginsa pong kai ve. Nui kaukau se in maw. In, tua zah gen ni. Nakpi takin ah lungdam. Tuni takin ah video tawh thugenna hong neihsak dingin Reverend Khoi Lam Thang hi in, tulai takin amah pen Kawlgam Bup Lai Siangtho i kipawlna Bible Society ah General Secretary a sep laitak hi, cih tua pulak nuam hi. Tua tak zingsang a i gensa Reverend Doctor Pau Khan Khai, tuni takin ah amah a thugenna zong nei le ngai ding hi hang cih tua pulak nuam hi. Zingciang i vai dingte pawlkhat zaksakna hong nei ning. Zingciang zingsang nai 8 le 11 kikal in Zomi Oxygen Plant, Oxygen seyung honna le apna zingsang nai 8 in khangah VOCB huang sungah nei ding hi hang cih hih lai panin ah kizasak hi hang. Tua lai-ah panmun hong nei dingin Reverend Hen Khan Go, President ZBCM in hun hong makaih ding hi. Tuate tualpite, Pu Vial Nang i pahtawina le i Pasian i itna tawh nong silhsak nadingun hih lai panin ah hong theisak le hong zawn ing. Tua khit tak ciangin ah Oxygen seyung i hon khit tak ciang Sia Vial Nang i mualsuang honna nei suak ding i hih manin, tua lai-ah honna hong makaih dingin Reverend Isaac Zan Thawng in hong makaih ding a, amah pen TBA General Secretary zong sem in, tua tak ciang TBC General Secretary zong sem in, ei Zomi Tedim kampaute sungah makai muanhuai mahmah khat le i mi masa khat ahihna tawh hih lai-ah mualsuang honna hong neihsak ding hi cih tua hih lai panin hong zasak ing. Apna hong neihsak dingin Reverend Khoi Khan Tuang, AGS ZBCM in apna hong neihsak ding hi. Tua 11 kikalin VOCB huang innpi sungah hih tegel honna le apna nei ding i hih manin, tua kong sap teng ahih leh panmun nei ding uh hi a, ahi zongin a kuamah khempeuh in hih khangah sangsak a VOCB huangpi sungah zingsang nai 8 panin ah kithawi in a hoih pen i Zo puante, tuate mah silh dimdem in ah Pu Vial Nang i pahtawina le i Pasian i letsakna in nai 8 lap ding hi hang cih tua pulak hi hang. Zingsang nai 7 le nai 8 kikal in ah zin le lengte in ah hih biakinn ah kianlap hong delh un. Hih lai-ah zingsang nai 7 le nai 8 kikalin kianlap ne ding hang a, tua khit tak ciangin ah khangah oxygen seyung le mualsuang honnate delhsuk ding hi hang cih tua hong zasak ing. Zingciang Jubilee service sun nai 1 in ah hih i biakinnpi ah kipan ding hi hang. Tua ahih manin ordained pastor Reverend Nga Khin khempeuh in khua lumei ci het loin i Pu Vial Nang i pahtawina in siampi puan a silh zozo in i silh ding cih hih lai panin ah zong Jesu min tawh khatvei hong zawn kik ing. Silh leng kisilh zo mah tawh itna lainatna tawh tuni in a thakin ah khatvei hong zawn kik ing. Tua lo pastor-te in ah zong uniform a hoih theithei, coat suit khawng mah zong silh in Topa maipha zong khawm ni. Tua lo mipi hong kikhawm ding te in ah zong Pasian i itna, Pasian i zahtakna tawh i ngeina puante a hoih thei pente silh in Topa min phatin Jubilee pawlpite khamkhawm ding hi hang. Tonzang khuasung TCF pawlpi 16te hi ta leh, Tungtuang Tuitum pawlpi pastor khempeuh le pawlpi president secretary te zong sapna kong piak uh committee pan hi in, ahi zong lai ngah lo kha i om leh tuni in hih lai panin ah zong a thakin ah Jubilee pawlpi ah zingciang sun nai khat in ah nunguap nadingun Topa min i phatkhop nadingin Topa tung lungdamna i kokhop ding kokhop nuam i hih manin Jesu min tawh khatvei hih lai panin ah hong zawn kik ing. Nakpi takin ah lungdam. Thuzaksuahna nei siapa tungah lungdam hang, Topa'n kong hmuhsak ta hen. Kha le a ban a zom nihna, short speech i sang, hun i sang nihna, khatna ah ZSD Bible Society Myanmar Reverend Koi Lam Thang masa ding a, tua khit takte ZBCA panin ah Reverend Doctor Pa Khan Khai hi ding hi. Ai le, hun pha hong pia Topa minthanna le pahtawina tang masa ta hen. Tuni-in ah Reverend Vial Nang i siampi ngah zawh kum 100 cin kum in ah Topa tungah lungdam kohna, Topa tungah lunggulh kohna, leitung bup a om Zomite khempeuh in ai thei bangin ah nei thei dingin ah hun pha i ngah manin ah nakpi takin ah lungdam hi cih tua lungdamna thu gen nuam masa ing. Tuni-in ah hun tomno khat pulak thei dinga hong seh makai khempeuhte tungah zong lungdam mahmah ing cih tua lungdamna thu gen nuam ing. Zephaniah a lian 3 a neu 17na ah, Topa na Pasian un note hong ompih a, ama vangliatna in hong gualzosak hi. Note tungah Topa lungkim dinga, amah hong itna tawh hong thakbawl ding hi, a cihna tungtawnin tuni-in ah ka lungsim bang kilo hiam cih leh, Topa in Zomite hong thakbawl hi cih tua thu gen nuam ing. A diakin ah Reverend Vial Nang Topa a itna, Topa a ding a cihtakna, a kuhkalna, Topa a ding a huaihamna, Topa a ding a nuntakna a kiphalna, a kipiakkhiatna khempeuhte hangin ah tuni-in Pasian in ah Zomite hong thakbawlna a gah mu hi hang cih tua gen nuam ing. Tua ahih man tuni-in ah hih banga siampi 100 ngah kum 100 cin lungdam kohna pawipi i kham theihna sungah a diakin ah biakinn a building pi a gelnate ahi zongin, tua ciangin ah oxygen plant vai mahmah zong Pasian in ah mundang tampi om ding hi taleh, mualdang tampi om ding hi taleh, Reverend Vial Nang huang sung tektek panin ah Zomite dik theih ding, mangvom mangkangte dik theih ding, a kitangsapna munmun ah nuntakna hu a kipia thei dingin oxygen phualpi ah hong zatsak mahmah zong Reverend Vial Nang thokik taktak ahihna, husang kik taktak ahihna, hing kik taktak ahihna kha sung panin ah kipulak thei hi. Tua ahih manin ah amah i hong nusiat zawh kum tampi tak pha hi taleh, amah i nuntakna si het lo ahihna, hing taktak ahihna teci tuni-in ah mu hi hang. Tuni-in ah amah i siampi 100 ngah zawh kum 100 ah lungdam i koh ciangin Pasian in hong ompihna teci hi-in, hong makaihna teci hi-in, hong ompih lai nading le hong makaih lai nading zong teci hi pah hi cih zong gen nuam ing. Tua ahih man tuni-in ah a diakin ah Pasian itna, Pasian hehpihna hangin Zomite sungah siampi 100 a ngah kum 100 a pha ta i hihna tuni-in ah i lungdam kohna hi. A diakin ah Reverend Vial Nang tui a phumpa Sangmang Doctor East pen tu laitak a ka sangkahna Southern Baptist Theological Seminary ah 1901 kum in ah sang na na manin tua panin ah hong pai vingveng in ah, Pu Thuam Hang le Pau Suante tui na phum in, tuate Reverend Vial Nang tui na phum in cih bangin ah na hi in ah tuni-in hih banga siampi 100 ngah zawh kum 100 Zomite tangthu ah hong cin taktakna i muh ciangin Pasian i hong thakbawlna, hong ompihna, hong kithuahpihna thupi lua mahmah hi cih tua gen nuam ing. Tuni-in ah in person in ah hih lungdam kohna pawipi ah a kialkha khempeuh na hampha mahmah uh a, tuni-in ah ko a i thei bangbangin ah mundang a omte zong ut mahmah, lunggulh mahmah hi ta leh ung. Tuni-in ah pumpi in kong om theih loh hang un ah ka lungsim uh le ka thungetna uh note tawh hong omkhawm taktak hi cih tua zong gen nuam ing. Tutung in ah Reverend Vial Nang i Ordained Centenary Jubilee pi hun sungin ah mimal kim tungah siampi thupha thakin hong tung hen la, Topa thakbawlna i innkuan sungah, i gam sungah, i minam sungah, i kha ding, i taksa dingin ah Pasian thakbawlna taktak hih siampi kum 100 cin lungdam kohna pawipi panin ah hong luan theih dingin Topa in thupha hong pia kim ciat ta hen cih tuni in ah lungdam mahmahna tawh lungdamna thu hong pulak ing. Topa in ah hih Sia Vial Nang i siampi zangah zong kum 100 pawipi pen Zomite dingin ah Pasian vangliatna i muhna pawipi suak ding hi cin zong lamen ing. Pasian thakbawlna mimal kim tungah hong tung ta hen. Lungdam mahmah hi. Topa thupha cin hi. Lungdam hi. Hello. Pu Vial Nang ordination ngah zawh kum 100 cin pawipi Jubilee pi a zo mun tuamtuam pan a kikaituah u le naute le hih thusunna a za u le nau Zosuan tate khempeuh i dam kim ciat hiam ci-in ah ka omna phual panin Jesu min tawh na khut uh hong len ing. I biak Topa Pasian in note tungah nopna, daihna, hehpihna thupha a kicingin hong pia ta hen. Ute naute, i Pu Vial Nang ordination a ngah zawh kum 100 a cing petpet hi ta a, tua pawipi minam bupin khamin lungdam ko-in Pasian kiangah thupha ngen ding i geel hi napi-in, khuahun sia tampi takin hong dawntuah ahih manin ah hih bangin i deih bang lianah i zat theih loh hangin ah, hih banga i zat theih manin ei mipite zong i lungkimin i Pa Pasian hong thupha hong pia ding cih lametna lianpi ka nei a, a vaihawm makaite tungah lungdamna lianpi ka hong ko hi. Kei mimal a dingin ah hih Pu Vial Nang i pawlpi ahih kei leh ama i nasepna tawh kizom kha, u le nau vai zong kinai kha het lo ka hi hangin ah, makaipite in ah hong phawkin thugen dingin ahi zongin, hi thei leh mi mahmah a phual tungin ah a pai thei dingin hong gelin, tua ciangin ah hih kum 100 pawi khen ah i suah ding laibute zong sungah laigelh dingin ah hong sehna ka ngaihsut ciangin ah ka angtang mahmah a, ka sepna Bible Society panin zong lungdampihna laipi kong puak hi. Kei ka kicin loh hangin ah mipi u le naute in ah hong phawkin, main committee te in ah hong phawkin, a diakin Sia Kim Pu bangin ah phone hong setin, message hong khakin ah, hih banga i kizop theih khak manin nakpi takin angtang, nong angvan man un ah lungdam ing cih hong pulak nuam masa ing. Kei kong sun nop thu pen hih Pu Vial Nang i ordination ngah zawh kum 100 cin ah thulu dang hi lo-in ah Reverend Vial Nang lungpuak cih thulu hong guang ing. Reverend Vial Nang lungpuak cih thulu ahi hi. Hih bang thulu ka guan nadingin ah ka ngaihsutsut ciangin, kei pen Pu Vial Nang tawh kikhawl ngei lah hi lo, u le nau vai-ah lah kinaina a om kha lo, ama laigelh ka sim ding lah a om lo ahi hangin ah, kei ka thusiksan pen bang hiam cih leh, Pu Vial Nang in ah Khup Topa tungah 1919 kum June kha a laikhak a kammal siksan nuam ka hi hi. Pu Vial Nang kong cih zelzel ciangin ah Reverend Vial Nang zong ka ci zel ding a, ka lungsim in ah Pu ka cih ciangin ka pu gual ahihna bek hi lo-in ah, a zi kik Pi Don Khua Man pen kei zong 92 kum in ah amau inn ah ka va en kha a, ka va kiho kha uh a, kei ka pianna ka pi zong Don Khua Man ahih manin ah, Reverend Vial Nang ka cih sangin Pu ci leng ka muh ngei loh ka pu khat a lo lo tawh kibangin hong kingaihsun phial in ah, tua bek tham loin ka lawm Reverend Khampi, Sia Vung Suan Kham i a pu zong ahih manin pu kong ci zelzel ding hi. Hong telsiam un. Pu Vial Nang i lungpuak, tuma kum 100 lai-in ah aman bangci bang lungtang na nei ding a, tu-in hong hopih thei hileh, hih kum 100 cin ah i pu in ah thu kammal no khat gen thei hileh bang hong gen tam cih ka lung ngaingai ciang a, hih laikhak kong bulphuhna hi a, hih laikhak pen amah 1908 kum bangin ah tui kiphum, tan 7 hong khin. Tua khit ciangin ah MICT Kawl Lai Siangtho en zingsang ah Lai Siangtho sang kah, a kah kawm sungin ah Mesopotamia gam ah pai, hong kileh kik, zi nei, a sang zom kik, Pasian nasep kipan cih bang ahihna, ama i khang kalsuan zia ah hih laikhak pen Mesopotamia gam a om laitak a sangmangpa Khup a laikhak ahi hi. Hih laikhak pen Khup Topa in ah 1919 kum October kha a masa penpen a thoh, ama sih petpet 1938 kum dong, kum sim kha sim a lai a hawmkhiat, a vaihawmna Khamtung gam hi a, a khenna pen Madras hi a, a sepzawh lamdang ka sa a, tua a masa penpen a a suahsak lai sungah laimai nihna ah om hi. Khup Topa in ah Sia Vial Nang laikhak zong angtang mahmah hi dih ven ah, a suahsak tak ciangin a tung diak ah ama i thu masa a genna khat na na gen a, tua thu masa a gelh pen Sia Vial Nang in ah, Khup Topa in ah bangci gelh hiam cih leh, nungkum a Kawl Lai Siangtho lai a sin tangval kim khatte in van pua meileng nasem dingin mivomte khua a pai uh hi. Tua tangval lakah Vial Nang a om hi. Khalui a sangmangpa in Vial Nang laikhak a ngah hi. Tua lai tu-in a kikoih zo hi. Tua lai tu-in kikoih zo hi cih pen hih thuthang lai, thusuak lai, Tedim kam thu kizakna lai-ah a hel thu a genna ahi hi. In, hih pen ka ngaihsutsut teh Sia Vial Nang in ah i Zolai tawh gelh hi ding hiam? Ahih kei leh ama siamsiam in ah Khup Topa kiangah Manglai tawh gelh a, tua a Manglai gelh pen Khup Topa in ah mipite sim theih dingin ah Zolai a a gelh kik hi ding hiam cih telhak ka sa a. Bang hang hiam cih leh Sia Vial Nang i Khup Topa laikhak ding buang in ah Sia Vial Nang awsuah kampau zia pen sangmangte kampau ci ni, Zokam siam lote kampau zia in ah pau ahih manin, ahi thei ding thu pen Sia Vial Nang in Khup Topa pen Manglai tawh gelh, Khup Topa in ah Zomite theih dingin tua pen Zokam tawh a tei kik hi tektek dingin ah lamen ing. A lai paizia ngai lehang, Mesopotamia Expeditionary Force D, June kha ni 9 ni, 1919. Topa aw, Tonu tawh, na tate tawh, tapidawte tawh na vekpi-in na cidam uh hiam? Topa Pasian in hong hehpih manin keimah in ka ci a dam hi. Tuni hih lai Mesopotamia gam Sargat camp ah ka om uh hi. Tunung kha ni khit ciangin saklam Mosul khua ka pai ding uh ka um hi. Ka nasepna tampi om kei hi. Mailam ka tung ciangin bang na ka sem ding uh hiam kithei kei hi. Tampi tampi in ka hong ciah nuam uh hi. Ka mite kiangah Topa Jesu itna gupna ka hilh nuam mahmah hi. Pasian in kei hong hehpih hen. thu na ngetsak in. A dang thu, hausate le tapidawte thu kisia a, a mante thu Topa in dawng ding hi, Sia Po Kuh in a ci hi. Keimah in tua thu ka za ciangin, Topa Pasian deihna bang hi hen, hong hehpih hen, tapidawte hong kem tawntung hen ci-in thu ka ngen hi. Bawlsiatna a thuakte in Topa Pasian kiangah thu ka ngen hi. Lai Siangtho in a cih bangin hong piang ta hen. Mate a lian 5 a neu 11, Jakob a lian 1 a neu 2 le 3, Vial Nang cih ahi hi. Hih laikhak liuliu teng en in ah, tuni-in Reverend Vial Nang, Pu Vial Nang, tuma kum 100 val lai-a ama i lungpuak thu ngaihsut leh tu tadihin tu tawmin ah hong hawh hong leng thei hileh hong gen ding cih ka ngaihsut ciangin ah thulu thumin ah ka na khen a, khatna pen tapidaw ki-itna. Khristian cih tam zat loin tapidaw ama zat bangin zang lehang tapidaw ki-itna. Nihna ah khamangthang veina. A nihna pen khamangthang veina hi in ah, a thumna pen bawlsiatna le haksatna a thuakte nuntak zia. Bawlsiat haksat a thuak tapidawte nuntak zia cih thulu thumin ah kong khen hi. A masa in ah tapidaw ki-itna i cih ciangin, hiah Sia Vial Nang in ah tonu tawh, na tate tawh, tapidawte tawh na vekpi un na ci uh a dam hiam ci-a a gen suk ngelhngelh ciangin, tua lai-in ah tapidaw mi tawmno cik hi ding a, Khup Topa ahi zongin, a innkuanpihte ahi zongin, nu bang pa bangah a neih ding uh makaite hi a, tua Sia Vial Nang in lai a khak ciangin ah, Topa aw, na zi tawh, na tate tawh, tapidawte tawh na dam uh hiam cih kammal ngutngut ah Khristian ki-itna, tapidawte ki-itna, agape ki-itna thuk tampi tak kituhkhawm ding hi ci-in ah lametna nei ing. A kammal sungah hong it mahmah ing, hong ngai mahmah ing cih ngutngut a om loh hangin, hih a thuluan zia ah nakpi takin ah a tapidawpihte, a makaite it cih tak itin, haksa pipi laikhakin, ka upmawh in ah a innkuanpihte, a lawm ngaihte khong laikhak khol kei kha mah inteh. Sangmangpa a laikhak ahihna, hih in Khristian ki-itna, tapidawte ki-itna hong langsak ahi hi. A banzomin, Topa Pasian hong hehpih in keimah in ka ci a dam hi. No na dam uh hiam, kei ka ci a dam hi, a cih teh, hih lai munah tua hun lai kammal dingin Topa Pasian in hong hehpih manin cih kammal pen lawkite zat ngei lo. Khristian tapidawte i kammal thak, a lamdang mahmah kammal a zat uh hi a, lawkite na zak ciang lamdang a sak ding uh, zak ngei lo, zat ngei lo ahi ding kammal hi a, ahi zongin Pasian hehpihna tawh ka cidam hi. I cidam, i ludam, i lungpil, i navak, i mulmamnate, eite hanciam, eite i thu bek hi lo, Pasian i hehpihna hang vilvel hi cih Khup Topa in ah na na gen hi. Ute naute, tu laitakin ah i gam sung thulian luanzia lai thei a, eimau phual, eimau gam ah zong kimatna, kithahna, inn phual ah tampi tak i tuahsa a om khit banah mailam ah i koici ding hiam cih gen thei lo hi. I Khristian nuntaknate khang khat khit khang khat kilamdangin, kei neu lai-in gupkhiatna thu kilim genin, ka tangval no ciangin ah Jesu hong pai kik nading kilim gen mahmah a, ka picin deuh ciangin ah mission thu kilim gen mahmah in, CCOC hun khawng, Tua zawh tu hun ciangin ah minam vai, gam vai kilim gen pha mahmah in ah, ci le nam vai i thupitsak hun zong hong suak hi ta mai lo hiam cih i tapidaw nuntakna a tuiluan zia ka mu hi. Tua tungtawnin ah i lungngaih theih dingin MIT Lai Siangtho sanga sang siapi a sem, a zahtakhuai mahmah Reverend Doctor Chin Maung in ah a gen ngei kammal khat pen, tapidaw ki-itna i cih pen zai mahmah, zai mahmah in ah dai mahmah hi. Ahi hang sisan ki-itna, minam ki-itna i cih pen thuk mahmah in toi mahmah hi ci hi. Ka upmawh in hih thu a genkhiat pen Khristian tapidaw sungah la tampi tak nungta in, Kawlgam sunga om minam tuamtuamte zong Kayinte ahih manin a it zia uh tampi tak phawk kha in, ahi hang Kawlgam suahtakna i ngah zawh dekte i kumpi tawh kisai-a a gamtat a nam it ziate uh tungtawnin ah dap phah in, Khristiante ki-itna pen zai mahmah ven, a iang dai ven. Sisan i cih pen bel thuk mahmah in ah toi mahmah cih a gen hi kha dingin a lamen ing. Ute naute, Pu Vial Nang tu laitakin hong dam hileh hong hopih thei leh hong gen dia ka ngaihsut pen, tapidaw lah hi a, Zomi lah ahih manin a zai mahmah le a thuk mahmah ki-itna tawh tapidawte ki-it ni hong ci kha dingin ah ka bilkha in ka zaza hi. Tapidaw hi lailai, Zomi hi lailai, a za mahmah itna, ithuai lote nangawn zong it theihna lungtang le a thuk mahmah itna tawh khat le khat ki-it ding, nuntak ding hong hanthawn dingin ka um hi. Hih thulu thum ka piaknate sunga a kihel thei lo ding banga ka ngaihsut khat pen ama i omna thu a genna hi in ah, Sargat khua, Sargat camp ah ka om uh a, tu nung ciangin ah Musal ah ka pai ding uh, nasep tam kei a cihna thu hi in ah, hih Sargat khua pen i Google ah, i telephone ah ka zon leh Iraq gam IS te i phungpi na hi a, tua panin ah nisuahna sak lamah paito lehang Nineveh gam cih khawng na om in, tua ciangin ah ni sak lam, nitum sak lamah pai lehang Syria gam khawng na om a, tua ahih manin i Pu Vial Nang pen tuma kum 100 val lai in ah Nineveh khua khawngah, tua kim khawngah a na paipai, a na om om hi cih hong phawksak a, ama nasep lian pen bang hiam cih kithei lo, meileng nasem ding kici in, mi tampi takte in ah mawtaw hawl hi kici a, zong hi takpi kha ding a, Khup Topa in tawnin mawtaw a na hawl leh tuma kum 100 lai in ah Mesopotamia gam, Khup Topa cih dan le mivom gam, Arab gam khawngah, Iraq khawngah mawtaw a na hawl viauviau pu khat, biakna makaipi khat, tulpi khat a nei hi hang cih a gen nuam ka hi. A nihna ka gen nop pen khamangthang veina ahi. Khamangthang veina. Khup Topa in ah, Khup Topa kiangah a laikhakna, a laigual masa ah, hih a laikhawk nihna a laigual masa ah tampi tampi in kong ciah nuam uh hi. Ka mite kiangah Topa Jesuh itna gupna thu ka hilh nuam mahmah hi. Pasian in kei hong hehpih hen, thu na ngetsak in. Tom mahmah, kicing mahmah hi. Pu Vial Nang in ah Manglai in gelh in cin, Khup Topa in ah ei lai a tei tawm hi inteh ka cih pen tampi tampi kong ciah nuam uh hi a cihte pawl, amah mah in Khup Topa tel ding dan a, sangmangte Zopau ah a pau hi zaw ding hiam, ahih kei leh a Manglai pen Khup Topa in ah a mai telsiam tan tawh hong gelhsak ding hiam ka cihna ahi a. A tomin Sia Vial Nang khangthak tangval hat pen, dawn pen laitak Khamtung gam nusia, Zangkung nusia, a sia le pai Mesopotamia khawnga mi kawm laka hei a om, galsim hi le khol lo kha dinga, tua laitakinah Mangkangte i vaihawmna nuai-ah na lianpi khat a sem hi kha dinga, zong enhuai. A khasum khawng i tel lo hang zong tampi tak ngahna nei kha ding ahi hang, tua tawh lungkim loin tampi tampi ka hong ciah nuam uh hi. Ka hong ciah nuam mahmah uh hi. Inn lam ngai mahmah ung. Hong ciah nuam ngutngut ung. Hong ciah nuam mengmeng ung, a ci na hi hi. Ahi hang tua hong ciah nopna pen, hua lam an lim kei e, hua lam khuahun nuam kei e, inn lam ngai ing e, inn lam khuahun ngai ing e, ka nu ka pa ngai ing e cih mai hi loin, ka mite kiangah Topa Jesu in gumna thu ka hilh nuam mahmah hi. Amen. Topa itna le gumna thu hilh nuam mahmah ing cih Pu Vial Nang i lungpuak lungtang tawngah a mit thei lo ding a lungtang kisai ahi cih kong thusun nop ahi hi. Ka mite kiangah Topa Jesu itna, gumna thu ka hilh nuam mahmah hi. I mite puansilh nikten zong limtaka silh thei teng thei nai lo. Tua kawmkalah i ngeina lui vang lianinah Tapidaw Khristian kite tawmno mite i simmawh ahih kei leh mite i bangmah sim nai lo hi-in, amah Kawlte pau le khit pingiatah ama khuahun dinginah pilna sang, sinna sang a nei, MICT a sang kah ahih maninah a mite tungah a gen nop, a mite tungah a pulak nop, a mite a zol nop, a mite a hilh nop thu tampi tak a lungsim tawngah phul zaizai in, phul nainai in, a tuapi mah Mesopotamia khawngah a va om pen ama dinginah nopna hiat lo, kong ciah nuam mahmah uh hi, a tampi a tampi in kong ciah nuam uh hi, a cih kammal ahi hi. Tua maninah Pasian in kei hong hehpih nadingin, kong ciah baih theih nadingin thu na ngetsak in, ci-a a na gen pen thuthuk lianpi khatinah ngaihsun ing. Ute naute, Johan Ocken a ci-inah, "Every Baptist is a missionary." Tuiphum mi, tuiphum pawlpi mi ahih nak leh sangmang hi, a na ci ngei a. Tua bangmah inah tu laitakin Pu Vial Nang in Tapidaw mimal khempeuh gupngah nading hong na deihsak leh amah sangmang lungtang a neihna. Emil Brunner inah, "The fire lives by burning, the church lives by mission." Mei a kuan ciangah a nungta hi bangmah inah pawlpi in mission a sep cianginah a nungta hi pan hi a cihte tuni inah i pu in hong gen kikkik nuam dingin ka lamen a, tua bang khamangthang veina, tua bang gamthak veina, tua bang gamkek nopna a nei pawlpite le mimalte Pasian in tatsat loin thupha a piakna i khang kum 100 ah teci tampi tak i nei ta hi. Khamangthang veina inah i pu Vial Nang i lungpuak ahi hi. A thutawmna ah bawlsiatna le haksatna thuakte i nuntak zia ci-inah thulu ka pia nuam a, ama i lai sungah hausate le tapidawte kisiatna pen Sia Pu Kui genna tungtawnin ka za a, tua ahih maninah keimah in hih thu ka zak ciangin Topa Pasian deihna bang hi ta hen, Pasian in hong hehpih hen, tapidawte hong kem tawntung ta hen ci-inah thu ka ngen hi ci hi. Sia Pu Kui pen ei tel danah ukpipa inah sanglai hilh dinga Tonzangah a sap hi a, aman sanglai bek hilh loinah vantung lai, tawntung nuntakna lai na hilhin sangmang bangin na na sem a, Pu Vial Nang tuiphumpa zong ahi cih i phawk ding ka deih a. Tua ahih manin lai munah Pasian deihna bang hi ta hen. Tapidawte Pasian hong hehpih hen. Tapidawte Pasian in hong kem tawntung ta hen cih ngeungau pen Pu Vial Nang i a lungpuak ahi hi. Hausate le tapidawte kala thupiang bang lian hiam cih i tel loh hangin a thuluan zia pen tapidawte in ah nuainenna maw, bawlsiatna maw, haksatna maw, tampi tak tuak hi tuak ka sa a. Tua manin ah bawlsiatna a thuakte in Topa Pasian kiangah thu ka ngen hi. Lai Siangtho a cihna bangin piang ta hen ci-in ah Lai Siangtho mun nih na na siksan hi. A siksan masa pen Mate, a siksan nihna pen Jakob hi a, Mate sungah midangte in keima hangin a man lopi in hong simmawhin hong bawlsia a, a nam tuamtuamin hong gensiat uh ciangin thupha ngah mi na hi uh hi. Dihdih i ci mai ding hiam? Mi nong bawlsiat leh thupha ngah na hi uh hi cih pen hih Pu Vial Nang i lungtang a thusiksan Pasian kammal na hi. Midangte in keima hangin a man lopi in simmawh bawlsiatna nam tuamtuam hong gensiat uh ciangin note thupha ngah na hi uh cih lungpuak Pu Vial Nang in Lai Siangtho mun khat a na siksan banah a nihna pen thuk zaw lai a, Jakob, James a lian 1 a neu 2 le 3 ah, sanggamte aw, thuaksa a tuamtuam na thuak uh ciangin lungdam nadingin na ngaihsun zaw un. Tua bangin na upna uh hong kizetna na thuak zawh uh ciangin na kipna uh hong kilangsak ahihna thu na thei un. Lungdam zaw un. Tua bang na thuak uh ciangin ah na upna uh, na dinmun uh a kip na hihna uh hong kilangsak ahi zawkna na thei un, cih pen Khup Topa a laikhakna sunga Pu Vial Nang i a hel, Pu Vial Nang lungpuak ahi hi. Haksatna le zahkona dong thuak hi ding cih ka ngaihsut ciangin ah bang tawh kipsak zelzel ka hiam cih leh, siate mah in ah a theite in ah hong gen sawn ciangin ah Pu Vial Nang in tapa nih nei a, a masa penpen Neng Za Ko hi. Tua Neng Za Ko pen mi a tul a zaten, mi tampi takten ah hong ko. A kona pen ama i mel, ama i beh, ama i mihinna hi loin, Jesu a up, Jesu a muan, Jesu nungzui tapidaw a suah manin mite in ah ko ahih manin, a tapa upa pen min tanglai kamsangte bangin ah Neng Za Ko phuak a, a tapa nihna a neih ciangin ah mi nong koko hangin ni khat ni teh hong eng nangawn un teh, ni khat ni teh keima zuih lampi mah hong zui un teh, cih a kipsakna in ah Gin Za En, Zatan hong eng in teh cih a na phuak ahi hi. Tuni-in kum 100 cin pawipi ah Neng Za Ko bei khin Gin Za En i tun ni leh tua Gin Za En pawipi i zo ni hi lo hiam ci nuam ing. Tapidawte in simmawh bawlsiatna a thuak uh hangin gitlohna tawh thukkik ding hi lo a, haksat thuakna pen thupha ngahna hizaw hi. Upna kip semsem nading hizaw hi cih pen Pu Vial Nang i lungpuak ahi hi. Hih bang lungpuak a neih man zong hi inteh, i Zo mipih makai mi tampi tampite lakah a masa penpen sathau nilh, a masa penpen tulpi, a masa penpen ordination dingin ah gambup in na na telin, sangmangte mangkangte hun lai-in ah ordination na pia in ah i pu tu-in ah kum 100 a cing hi ta hi. Tua ahih manin ah Pu Vial Nang kum 100 cin ordination a ngahna hun i zo laitakin i pu in, ute naute aw, tapidaw ki-itna diktak tawh na ki-it unla, khamangthang veina pen i minam i ci i sa sung bek hi lo kheng in ah Kawlgam vaigam ah gamthak na na kek un la, haksat lungzin, kumpi buaina, haksat bawlsiatna a om khak le zong thuak keikai in ah Topa min tawh thu na ngen un ci-in ah hong hopih, tha hong pia, hong tangko dingin ah ka lamen hi. A za mi khempeuh Topa in thupha hong pia hen la, Reverend Vial Nang kum 100 cin pawi, ordination ngah zawh kum 100 cin hih bang hun ah ama mite Pasian minam, Pasian teel minam hi tawntung dingin Pasian in ah hong nusia loin thupha hong piak ding. Ama mite in ah eimau huang bek hi loin huang lianpi kek in ah Kawlgam vaigam ah mission nasem Pasian teeltuam khuavak tate i suah theih nading le hih banga siampi suahna, tulpi suahna, ordination ngahna hun i lak tak ciangin ah a diakdiakin Pasian sathau nilhna in ah i minam sungah, khangthakte sungah a thak a thakin ah hong luangin Pasian nasem minthang, Pasian mizat minthang i minam sungah Pasian in ah hong piangsak ta hen cih ka lunggulhna lianpi ahi hi. Topa'n mikim thupha hong pia ta hen. Lungdam ing ei. Mihingte nuntakna nak le sung ahi kong biak vanglian Pa Pasian, mi ngaihnilte thungetnate Topa hong za hong sang in ah, a nai gamla panin, kham le zang panin kikaikhawm in ah, VOC Jubilee pawi lianpi takte khamin hunte vanvan in hong tonpih in ah, tuni tak a nitak nihna ciang dong hun nuam sungah hong kha Topa Pasian, lungdam ing, na min siangtho kong phat masa uh hi. Ukzawhna, vangliatna le minthanna, pahtawina khempeuh Topa nang a hi tawntung ta hen. Hih hun sungah Pa Pasian a beisa kigensa, phatna lasakna, lungdam kohna cihte khempeuh Topa nang kungvuhsak a, mimal kim a dingin ah Topa tawh kinai zawk semna le Topa tawh thuk zawk kikholh zawkna sak theih nadingin thupha hong piaksak ta in. Maw Pasian, tuni bang hun nuam mahmah ka zat theih nadingun a piakhia, a sukkhia, a gim a tawl, gam sung gam pua, nisuah nitum, leilu leitaw a kipan Topa Pasian a khual a tual panin ah neihsa lamsate sukkhia in, Topa Pasian a tang sung tangte sukkhia a, Pa Pasian amaute gimtawlna supna baina hangin ah kote Topa Pasian nuamtakin nen dawn thei, khawl thei, giak thei ka hih manun, vanglian Pasian a sum a bai mimal kimte tungah nangmah thupha hong tungsak ta in. Na kammal om mah bangin ah Jesu Khazih mah man ngahna sangin piakkhiatna lungdamna lianzaw cih kammalte le a hehna na tahtahin hong thuk kik ding a ci Pasian in tuni-in ah a gim a tawl, a sum a bai mimalte tungah Topa Pasian na kammal bangin ah thupha hong piaksak ta in. A diakin Pa Pasian, nek ding dawn ding kicikin om mah ta leh a sem a bawl ding om kei leh Topa, piakkhiatna guaksak ding a vanglian Pasian a sem a bawl ding VMBC panin Topa Pasian, nupi papi khangno tuailaite hong zangin ah Topa Pasian a hun hun in nek ding dawn ding a lim tui limte hong ngahsak in. Pa Pasian, khawlna giahnate nuam hong zangsak a, nangma thupha Topa Pasian tuni-in na tate nek dawn in, Pa Pasian cidam thanak a manun na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Vanglian Pasian a gim a tawl, sunin zanin leitung mawh khempeuhte tungah zong nangma thupha hong piaksak in la, gimna tawlnate nangin Topa Pasian innsung bangkua cidam damna, sepna bawlna Topa Pasian in khutmul khemul a siam a, mailam Topa Pasian nangma adingin ah neihsa lamsa hunte pia zo semsem siamin Topa'n thupha hong piaksak ta in. Lungdam ung, Pa Pasian, tuni tak na kammal hong pulak ding siapa mah zong Topa'n thupha hong piaksak a, Lai Siangtho sim ding le kammalte Topa'n septha hong nilhsak a, na thu le na la lunggulh a paikhawm na tate a dingin ah nangmah tawh kinai nusiamin, nangmah tawh thuk zaw in kikawlkhopna suaksak a, thubul buang mah bangin ah thupha kongpi ka suah nungsak ta in. Deihna sapna khempeuh Jesu Khazih min kong ngen Topa Pasian aw. Kote aw, thumna hong ngah in Topa, kulam hong ngah in la, hong pia lungnopna. Kicing taka thu ngetsak siapa tungah lungdam hang, Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Khat le ban a pai ni in ah, VMBC khangnote ngeina lam ci e. Inntek khangnote i muakna in ah i vekpi in khut beng ziazia ding ei guai. muhcilna hi mai ding ve. Hin i ngeina bek tham lo in ah khiatna nei takin thulu tawh kituak taka hong lam a tate Topa thupha piaksak ta hen. Halleluiah. Kha le hun a ban a pai ni in sum kikaikhopna neisa a piakpiakna lamah pai ni in ah sum pidong dingte a mai-ah CTBA GS Sia Pu in ah Lai Siangtho simna hong neihsak in sumpi zong ngaksak hen la, thunget khit takteh sumpi don a hisak in, sumpi don sungin ah Centre Choir te in ah la hong sak ding in ah amau zong a sam suak pah ni. Lai Siangtho sim ni. Topa Jesu mahmah in ngahna sangin piakkhiatna ah lungdamna lianzaw hi, a cihna phawk kawmin nakpi takin nasepna tawh na khempeuh ah a zawngkhalte huh ding, huh ding hi hang, ci-in note kiangah kong lak khin zo hi, ci-in a vaikhak hi. Topa Jesu kammal khat sim lai ni. Nget in a nek theih lohna, a kekseu theih lohna, gutate in luhin a guk theih lohna mun vantungah note adingin kholzaw un. Mate a lian 6 a neu 20 le Sawltak a lian 20 a neu 35 hi. I tawikhop Topa adingin i khen sumpite apna nei ni. Itna sangpen tawh kidim in ah leitung buppi kihotkhiat kitatkhiat nadingin Jesu Khrist tapa tang neihsun hong pia in itna tehpih ding om lo kote tungah, leitungah hong lakin kote adingin Khazih nong piakna hangin a masa lungdam thu ka hong ko uh hi. Tua nangmah Khazih itna tungtawnin ka pu Vial Nang in zong Khazih mah na na telin Khazih adingin a nuntakna hangin hih ci bangin nangmah hong it, nangmah hong tel lel ka pu uh, nangmah minthan nadingin tawisangin ka omna sung uah nangmah Jesu Khrist minthanna vangliat nadingin nangmah mainuai-ah biakpiaknate a dawldawlin kilui-in tua sungah tuni tak 27 ni April kha 2022 biakpiakna sungah lungsim pumpi taksa kha bek biakpiakna hong lui hi loin ka neih sunsun uh nong piaksate phaltakin ah kong luikhiat dingte uh Jesu min in kong ap uh hi. Na kammal om bangin hih a kipiakhia sumpite le a kikaikhawm sumpite in na mite adingin lungdam zong na hi takpi ding ahih man zong lungdam thu kong ko uh hi. Nangmah in vantung dongah na sim sumkholna nangmah nong hisak ta in. Apin Jesu min suangin ah nang deihna bang hi ta hen cin thu kong ngen uh hi, kote biak Pa Pasian aw. Amen. zaksak pak ding khat. Zingciang sun nai 1 biakpiakna hun sungah hih Jubilee tawh kisai lungdampihna, pahtawina laipite hi ta leh van le na hong keng hong pua hong cih za ka hih man un ah hehpihna tawh kikhop man ciang hi ta leh ci pian ei, zingciang kikhop ma-in sun 11 sah ma-in ah hih lai-ah piancayite kiangah, tungnate kiangah association le i kipawlnate na na atsak leute hunpi sungah a dawldawl a banban in ah sam nuam i hihna tua hangin ah pulak ing. Nakpi takin ah lungdam. Khe le ngaih tak le kihual taka la hong saksak Central Choir-te tungah nakpi takin ah lungdam hang ei. Hi mailam takte Topa in ah gamgi nei het lo in ah gamlapi dongah Topa min a thangsak ding Topa in thupha pia hen aw. Siapa tung pan thu zaksakte zong takte a mun munah sep diamdiam i sam ni. Kha le tun hun a banah paisak le lo ni na, sermon lam a lut ni. I siapa pen amah a cidamna tawh kituak lo khat om ahi ve. Bang om hiam cih leh hun a zat ciangin mi a gam dum le a natna suak lian e maw. Hi hun tawh bang zong zang zo lo mai thei. Tua hi takte i siapa pen hun tawp dong zat thei ding na, nakpi takin a gamdaihna tawh mipi lam pan ni. Halleluiah. Halleluiah. Tin siapa sam ni khut na tawh mawk nei vai. Halleluiah. Tutung ko ZLS tavuan neite hampha ka kisapna uh ah nung Sani nipi a kua veina ZLS PM le a nga veina CTVA Youth Conference Cikha CLBC ah kituak in ah meeting tute a tuam ah, conference te a tuam ah, nitak biakpiakna le phatna nop citakin ah khangnote in hong makaih a, hih lai mah a zong pen khangnote mah in a zong biakpiakna teng makaih a man zong tampi tak hampha tha kingah mahmah ahihnate zong tua hong pulak nuam ing. Tua ciangin ah hih pawi tawh kisai in ah committee te in ah TBC ahi zongin, tua ciangin ah LGEBC ahi zongin ah amau hong en in ah ko GS pate zong meeting va kah uh a, a tawpna ah hun nei dingin ah lai ka na dah uh ciangin ah TBC cih khat zong hong om ciangin ah ko zong OBOC tu in ah kei bang GS pa sianginn nang kilawm pen ni teh aw ka cih leh ka GS pa sianginn in ah a nang na khua na gam ai ciang ah nang hong hi ve a cih tak ciang zong nak nial nawn lo in ah keimah hong kipia tawm suak kik ing. Tua ahih manin ah GS pa tua zong lungdam mahmah ing cih hong pulak nuam ing. Cihtakin ah hih Tonzang pen ka nu ka pa pianna hi in ah, 1927 kum in ah ka pa Tedim zatopi ah nasem in a na om a, tua lai mun ah ko teng suak ka hih manin ah ko unau Tedim ah piang hi uh. 1976 kum in ah Tuidum ah ka ute inn lam huh in letama sem in khanglo i manin ah biakna sungah music lamah i uh manin ah Sia Tua Mungte, Sia Khen Zamte tawh kisutuak kha na hiah VNBC ah kithuah ung a, tua laitakin ah Nailung zong a nop cih laitak bang hiam cih leh antang kipia ei, meitui kipia ei, a tuamtuam. Kei zong hih Tonzang ah ut pian, hia lawmte tawh lah nop kisa pian in ah ka papite i huan tawh mun khat pen ka papi tapa Kau Thang No kiang, hia a inn mun in deih veng aw, Nailung suan ma va vat dih ning ka ci, va vat veng ci ziau maw. Tua le kei a tawp pan a vat tawh ngelh ngelh. Tua le ka gal pan a nupi khat Ong awng maw? Sian za e maw? Na la la singbuk pa na kho di maw ci maw? E um kei veng e. Hih lai mi lo gam hi lo maw cin. Tua kipan Tonzang a teng thei nawn lo kai ve. Tua ahih manin ah, ka khua, ka gam uh, ka nu ka pa pianna hi a. Tua banah hih lai munah dena ka min pen Kilo Khial, Suan Khen Mung kici hi a. Ka pu pen Luan Cin Suan hi in ah, hih khuatung lam hi in ah, kei min takpi zong Suan Dal Mang hi a, amah RC pawl hi in ah, kei Suan Khen Mung hi. Ai, i Zolai pen kisim khial mahmah ahih manin ah, tua teng thu masa hong gen pak hi in ah, tuni-in ken, Sia Bial Nang i thu tampi kigen khin zo, zing ciang zong, a hun pia zong, nitak a zong hong kigen lai kha ding manin ah, tuni-in ah kei utzia khat in ah hong gen nuam ing. A masa in ah Matthai a lian 16, a neu 19. Matthai 16:19 ah, vantung ki-ukna sung lut nadingin tawhtangte nangma tungah ka hong pia ding a, hih leitungah hoih lo na cihte vantungah zong a hoih lo hi pah ding a, hih leitungah hoih hi na cihte vantungah zong a hoih hi pah ding hi. Tua ahih manin ah i thubulphuhna thupha kongpi ci-in ah hih lai munah thubulphuh om a, kongpi cihna lamah gen nuam ing a, Sia Bial Nang tui kiphumna zong kongpi lui, thupha kongpi ci-in ah i thulu zong nei hi a. Tua ahih manin hih lai munah thupha i cih ciangin ah, ei in ah bang hiam cih leh en thu ngen Topa thupha hong pia, thupha hong pia. Ai hang, tua hong piak thupha en a man lo lo hi a. I nget loh tampi nisim i nuntakna thupha hong piak sim zawh loh Pasian hong piak thu tampi tak om hi. Ahi zongin ah tua thupha i ngah nadingin ah nopna zong masa khin khol lo in ah, Sia Bial Nang i tangthu hong sutsate nungah i et ciangin ah, ama thupha tu laitakin ah Tonzang leitang le i Zomi sungah i hamphatna hi a. Tua banah hih lai munah amah tawh kithuah ahi Pu Mul Za Thangte a suan a khak pen Sia Gin Za Tuang hi in ah, Pu Mul Za Thang tapa hi Sia Thang Khawm Pau, Tedim ah EBC ah Lawibual ah Manglai sang hong phuan in ah, khangno tampi tak in ah nop tuam lo. A lian in gamdang pai dingte bang Tanzung ah buai nawn lo. Pu Kam Za Ming suan le khak panin ah Reverend Go Za Kham hi in ah, EBC sungah tu laitakin ah thudotpi khat in a na neite uh hi a. Hihte in ah a suan a khakte sungah thupha a ngah nadingin Sia Bial Nang tawh kibang in ah haksatna tampi tak a na phul nungah a tate, a tute biakna lamah na na khuasuak mahmah hihnate zong tuni in ah tua thuphate amau khangah a ngah loh hang a ta a tute khangah tu laitak tektek in ah Tedim ah Sia Khawm Pau ten i minam a ding a pawlpi a ding ah Zangkong Sia Go Za Kham in a EBC sungah. Tua ahih manin ah thupha i cih pen a kipat cilin hawlkhiatna, buaina, lungkiatna tawh a na kipan ahi. Tu laitakin a ngiat in a laigelh pa khat in bang a gen hiam cih leh, America te pen piakkhiatna ah hat mahmah uh hi ci-in gelh hi. Tua a gelh kikna laibu khat ah bang ci leh na hiam cih leh, America te hauhna pen Jesu Khrih hang ahi hi. Tua ahih manin hih lai munah tu laitak leitungah gam thumna ci-in i lunggulh pen America, America ci-in ah i lawp hi a. Zomi tampi tak i tunna leitung mun tuamtuam panin ah zong i tunna hi a. Tuni tua lai-ah a tungte kiang pan mah in ah Zomi, Zogam, inn le lo hong kipuah kik, hong kizun kik hi. Ahi zongin ah America te hih zahta thupha ngah nang bang, England gamah khanlawhna hong om tak ciangin ah amaute in ah na na deih lo ahih manin ah tua khanlawhna lam tawh kisai mite pen England panin ah na na paikhiasak a, Mayflower teembaw tawh na na paikhiasak uh in ah, amau teembaw tungah a nek khop ding, a khan khop ding uh kiguang in ah hong paipai in ah America leitang hong tung a, tua lai mun panin ah America gam hong khangto. England panin ah a kihawlkhia hi. Tua ahih manin ah America gam mite in thupha ngah nadingin England ah khanlawhna tungah tua khanlawhnate a deih lote in na hawlkhia in America leitang tungah America gam panin ah hauhna hong kipankhia, missionary in nasepna hong kipankhia in ah leitungah America te pen tuni dongin ah muan le suan in ah hong omte hi ci-in ah a thakin ah thupha tawh kisai pulak nuam ing. Hih lai munah kongpi ci-in ah i gen nopna thu ah Kongpi ci-in ah i gen nopna thu ah bang om hiam cih leh, i inn ahi zongin, i huan i lote ahi zongin, gamgite ahi zongin ah kong ci-in ah kigual hamtang hi. Tua ahih manin ah mi inn khat i lut tak ciangin ah kong i khiuh kul a, i huan ah tu zingin ah zong Sia Bial Lang innpi i lut ma-in ah kongpi honna bawl hi. Tua mah bangin ah gam khat le gam khat in gi nei hi. April 24 ni, Nipi ni-in ah, ZCLS pan zong vai tam nawn lo, conference teng mah a tawh om ko pai ciang ci-in ah, OB teng pen Lamka CBLB te tawh lailam kipawlna kam kum dingin ah va kithuah hi. Tua ahih manin ah Khen Man Kheng Phei in ah Behiang tung, Behiang pan a pen te a gamgi kong pen ciang na kikhung lian, galkapte om, tua le amau Lamka pan a paisiate thu zong bang va gen to ngah mahmah lo, lai na kisuang. Ni khat ni nih a thu piang hi, a deihsa thu tuamtuam hang hi. Tawlpi khat khawl in ah a pian thei mahmah lo tak ciangin ah thungetna tawh hong kileh kik hi. Tua ahih manin hih lai munah gam khat le gam khat i lut nadingin ah a kisam bang hiam cih tak ciangin ah a gam mi hihna, meeting hong kah sia teng thum pen amau nuam taka ciah thei. Hong dawn ding mawtaw nih hong ka gal uh ah hong tungsuk khin lian. Galmuk lut kha lo, tuam kha lo. Bang hang? En amau gam mi hihna nei lo hiam? Tua ahih manin tu laitakin ah i Kawlgam khuahau in ah koi koi zin leng matpongten, matpongten hong kici. Tua banah mun khatkhat ah i phone zong hong etsak lai. Tua ahih manin tu laitakin ah matpongten i neih kei leh Zangkong dong pen a beisa kum 5 sungah i matpongten zong hong ki-en mel lo kim lai. Tun matpongten lo tawh piang het lo ahihna gei tuamtuam te ah hong kikhah hi. Kawlgam i napi lai hangin khatvei Mandalay panin ah ei Khamlam ciah ding siluang khat om hi. Tua lamah tua siluang pute pen hong pai to in ah Mungzua lam hiam khat ah, gate khat ah pen haksa na sa uh hi. Tua le tua sipute pen zong lei mawh lua. Tua laitak Mandalay lam ahi Kam Mang, i theih ding ah bawlung siam U Mung Sen naupa Kam Mang kiangah phone sep in ah, U Kam Mang aw, ko gate panin ah hong paisak thei kei mawk ven, bang ci ding ci. Kam Mang zong pen a tei kha dei ciangah tua leh, Kawlgam tawh gen, Nong paisak thei kei leh hih siluang pen dah suyen tha ke lai me ci uh. Amau zong ke tua dih cing te ke. Be dah suyen tunu dia lo ku tha ke lai me ci. Tua, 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 tua. Ci sei sei. Tua e mani lai lai mun a. Khat veivei pilna tuamtuam na kisam veve maw. Tua ahih manin tuni lai munah kongpi cina mun khat le mun khat i pai nadingah a kitangsam bang hiam, theihpihna, gam mi hihna pen a kitangsam a na hihnate zong a hi lai munah ulang. Tua ahih manin tun ei thu mite khat ciat zong Jesu Khazih honpa gumpa a sangte hi a, tua i sanna in ah eite lametna hi, vantung gam tung ding cihna tawh a lungmuangte hi a, ahi zongin ah i tapidaw nuntakna ken ding hi. Leipi Tuiphum pawlpi ah a nusiatsa Siamah Mang Za Cing. Amah pen Kawlgam siam mahmah, a phawzei mahmah ci ni a, lawm le kual a hau mahmah. Tua le amah pen a mel pen Kawlte dan ngiu thaw, vom hoih, Kawlgam siam. Tua le Tamu lam maw thei lo. Khualzin in gei ah a lah tak ciangin a Kawlgam le nak siam lo mahmah. Tua le gei ah ten bang siam ciang a mat kong ten in Zo a dawh kala, Pio dawh banga, Lumio a dawh Chin. A mel pen Kala mel. A pau tak ciang a Kawl pau. A minam tak ciang Zomi gei ah ten ci hi. Nu le pate, tuni na eite na Khazih mi, ngo, Khazih mi, thu-um mi, tapidaw i hiam i cih laitakin ah mel bangzah i nei hiam? Ngo, mel bangzah i nei kha hiam? Tua ahih manin tuni i nuntaknate sungah eite in vantung kongpi, vantung lam masuan a paite i hih laitakin ah, tuni nang le kei in bang lim, bang mel pua hiam? Tua ahih manin Siamah nu i gensiat nai lo in ah hong kigen sawn kong pulak hi a. Tua mah i tapidaw nuntakna, tapidaw min pua hi napi in khat veivei mite muhna ah tapidaw lim i sun kei kha hiam cih pulak nuam hi a. Philippi a lian 3 le 20 ah bang a ci hiam cih leh, ahi zongin eite i hih leh vantung gam mite i hi a, vantung panin a hong pai ding Topa Jesu Khrih eite Honpa lawptakin a ngakte i hi hi. Paul in ah Philippi mite kiangah a genna ah, amau pen Rome gam sunga om Philippi mite hi a, tua mah bang Philippi mite in Rome hihna, Rome gam mi hihna zong amau a neite na hi cihciat hi. Tua ahih manin ah amaute in Rome gam sungah a ut ut in zong a zin thei. Ei zong pen matpongte ni nei tak ciangin ah Kawlgam hiah Cikha panin ah Zangkong dong nuamtaka i zin thei mah bangin, Philippi khua mite zong tua Rome gam i uk sung khempeuh ah amau suakta takin ah a zin theihna pen a na gen hi a. Hih lai munah a deihna thu in bang hiam cih leh, tua Philippi mite in Philippi mi ahih banah Rome i ukna sungah nungta ahih manin ah amaute in ah hamphatna a neite hi. Tuni nu le pa, u le naute, eite nuntakna i cih zong pen in ah, tuni in ah hih lai munah i gen, Lai Siangtho hong gen mah bangin ah, ahi zongin eite hi leh vantung gam mite hi a, vantung panin hong pai ding Topa Jesu Khrih eite Honpa lawptakin a ngakte hi hi ci mah bangin, tunin eite zong leitung mi hihna panin ah tua Jesu Khazih Honpa gumpa i san mah bangin vantung gam mi zong i hi. Tua vantung gam mite zong i hih laitakin ah, tuni tua vantung gam mite in ah bang limpha lak ding hiam cih leh, Korin masa a lian 10, a neu 31 ah, tua ahih manin keimah in ka hong gen nop thu in, na hihna khempeuh uh nekna, dawnna ah ahi zongin Pasian minthan nadingin na hi un. Eite pen vantung gam mite, bang hiam cih leh Jesu pai ding a lamente, i sih khit ciang zong vantung gam tung ding ci-in a lamente, gam nih ah a teng thu-um mite i hih laitakin, tuni ah Paul in ah a na genna ah bang hiam cih leh, na hihna khempeuh uh nekna, dawnna ahi zongin Pasian minthan nadingin na hi un. Tuni in ah i Zogam sungah tu laitakin ah thukhen ding om mel lo hi. Ahi zongin ah khangno tampi tak siatna lamah na om a, tu laitak zukhangte a thapiai keng ei. Nidang a zukhangte pen hong tun tak ciangin ah gamlum, kitom, pulung palangsa. Ahi hang tu laitakin ah zu sangin ah zatui a zangte pen inn a tun tak ciangin ah kang liangliang in ah pai hi ci, kiniamkhiat lua maw thei. Ama nuntakna tua pen a lauhuai zo nei ci cia. Tua ahih manin tuni in nekna dawnna, i gamtatnate ah eite in ah vantung gam lim lak dingte ahih manin ah, tuni in eite i kipuahphat theihna kipuahphat ding hiam? Galkap ngah Alexander bang a ci hiam cih leh, a minpih nautang khat Alexander hong ci hi ve. Na gamtatna khel in, tua ahih kei leh na min khel in. Tuni mi zong min kibat tampi tak om ahi ve. Suan Khen Mung, Sakol lam a tengte khat Suan Khen Mung tua si khin. Kan Sau Lang Suan Khen Mung, tu laitak Australia om in ah pastor sem. Tua ahih manin min kibatpih tampi tak om. Hih galkap ngah Alexander in ah nautang Alexander pa gamtat zia diksa lo, sikan maw, thu zui lo. Tua ahih manin ah na gamtatna kikhel inla, ahih kei leh na min khel in. Tuni in i tapidaw nuntaknate sungah vantung gam kongpi ah lut dingin ah eite in i lamet laitakin, tua i lut nading kongpi tawh eite i kilawm kha hiam cih na zong i ngaihsut ding thupi hi. Topa Jesu in ah nungzuite tawh kithuahna a nunung lam tak ciangin ah nungzuite kiangah thudotna na nei hi. Mite in Mihing Tapa kei kua hi hong ci uh ahi hiam ci-in ah a dot tak ciangin ah nungzuite zong gen lamlam sam. Pawlkhat in tuivumpa Johan ci ei, pawlkhat in Elijah ci ei, pawlkhat in Jeremiah ci ei. Ahih kei leh kamsang khat peuh hi ding hong ci uh ci-in ah pulak ngeingai. Tua leh Topa Jesu in ah, tua ahih leh note in kei kua hi hong ci na uh hiam a cih tak ciangin ah Peter mahmah zong na na kammal lang in ah, nang pen a nungta Pasian Tapa Khrih na hi hi ci-in ah a na gen tak ciangin ah Topa Jesu na na lungdam a, a kikal a gen kei ni in ah, den a Lai Siangtho sim. Vantung ki-ukna sung lutna ding tawhtangte nangma tungah ka hong pia ding a, hih leitungah hoih lo na cihte vantungah zong a hoih lo hi ding a, hih leitungah hoih hi na cihte vantungah zong a hoih ding hi, ci-in ah Peter tungah na na gen hi. I gen nopna bang ci leh vantung lam lutna tawhtang, tawhtang koi a om, kong a kikhai, kongpi lutna tawhtang, kongpi ahi ci. Ahi hang pawlpi pawlkhat in ah Topawl ci-in ah zong a na gen om a. Hih lai mah gen nopna tuni-in ah, Tua Peter tungtawn in ah mi tampi tak pen Sawltak lian 2 neu 2 pan 21 sung i et tak ciangin ah Pentecost ni in ah cialpiang bawlna uh ah Kha Siangtho hong pai in ah mi 3000 kituiphum hi. Vantung gam lutna tawh Peter te tungtawn in ah tua bang om ahih manin ah, tuni nu le pa, u le nau kuamah ciat, ei thu-um mite zong kongpi ci-in ah thulu nei mah bang a, tua kongpi dawhtang pen Peter tungah a na mah bangin nang le kei tungah zong mi khatpeuh a lut theih nadingin ah tavuan hong piaknate vaipuak i nei hi. Mate lian 23 a neu 13 ah, mihoih a kineih khempeuh no thukham hilh siate le Pharisee mite in gimna na thuak ding uh hi. Note in vantung ki-ukna sungah mite a lut theih loh nadingin kongkhak na khakcip uh hi. Note lah na lut nuam kei uh a, a lut nuamte lah na lutsak kei uh hi. Topa Jesu in ah a na genna thukham hilh siate le Pharisee-te, amau bang hiam thukham hilh siate, Pharisee-te, a nipi khat in an nih vei tang, sawm a khat mahmah na pia, an tan tak ciang ei dan in a pia khin ahi lo. An tan ni ci-in ah kimaimialsak in ah mi tamna na khawng ah vak lai cih khat a tangthu. Tua ahih manin ah Topa Jesu in ah no lah na lut nuam kei uh a, a lut nuamte lah na lutsak kei uh hi. A gen nopna bang hiam cih leh Topa Jesu nangawn a ze-ette uh hi mawk a. Tua ahih manin tuni in ah thu-um mite, Pharisee-te i bang kha hiam, ei hangin mi khat bek phuk kha hiam? Cian pecin Apocrypha khat ah, kei hong sim khat lawmte gen khat ah bang na om hiam cih leh, no Pharisee-te bawng an nekna kuang sungah lum ui tawh na kibang uh hi. Bang hiam cih leh tua ui in ah tua bawng an buhkungte na ne thei lo, bawng nek ding lah kham. Tua ahih manin tuni-in kongpi ah a lut nuam, vantung kongpi ah a lut nuam mite a dongkhakte kha ding hiam? I nuntakna, i sepna, i bawlna, i tapidaw nuntaknate ken pha ni. Tua ahih manin ei tungtawnin mite a phuk kha diam? Tua ahih manin ah tuni-in ah vantung kongpi lutna eite in ah i nisim nuntakna kisit pha ding. Peter tungah tawh kong pia hi ci mah bang, ei neih Jesu Khrih hangin ah mi khatpeuh in zong tua vantung lutna, tua Jesu a theih nading pen tuni-in ah nang le kei in ah vaipuak nei i hi hang i cihnate phawk ding. I Topa Jesu in ah Johan a lian 12 a neu 6 ah bang na ci hiam cih leh, keimah in lampi ka hi a, thuman le nuntakna zong ka hi hi. Kei hong suang loin Pa kiangah kuamah tung thei lo ding hi. Lampi Topa Jesu in a gen hi. Lampi tawh zong na genteh. Kongpi tawh zong na genteh hi. Lampi tawh zong na genteh hi. Lenggui tawh zong na genteh, tampi tak na gen. Tua ahih manin hih ah lampi ci-in ah i phawk pak ding ah, 1980 kim in ah England ah amau tua hun lai-in ah sakol leng zang ahi tam maw? Sakol leng hawlte pen a sakol leng hawlna a khausan a dawn ah, tua ciang dawn ah khau kei manin ah lampai mite vat kha hi ci. Tua ahih manin ah nawngkai sa ahih manin ah 1800 kum a kipanin ah England gam pan kipan pen bang veilam tot ding, taklam tot ding pen tua pan hong khemkhia hi. Tua pan a veilam taklam tot ding pen hong khen lam a kipuk a nawn lo ding cihna hi. Tua ahih manin i tapidaw nuntakna eite zong tua lampi ahi Jesu i totnate sungah tuni-in lampi man i tawn kha hiam? piangte in tel ding hi ve. Lan sungah nidang in ah nai peuh a laizang suang, sakol peuh a laizang suang, a kim ciangah mawtaw pi keuhte in ah, amau pil ahi ve. Tua hi ve leh mite in ah hia tua a sakol penpen in ah a taklamah, ei Kawlgam pen letsa khat mawng taklamah pai, India gam ei ve veilamah hi. Tua leh ni khat hi. Tua hun laitak pen motorcycle tam ngai lo hi tua. Natciau lam panin ah ei Zomite papi ka ci se ko ka zang na. Tua papi ka pen natciau lam pan ang pai. Aman tua sakol lamah pai lo in ah a vei lamah pai to zia in ah sik to keukeu hi cin. Tua leh motor pi keu te bang ci, ka pu, lan ma le no. Tua leh ei Zomi pan, ma me ma then bu da ta han tua leh lan pe ci ziau hi ci. A leitung tua leh leh bang ci dia, taklam veilam bel om sam la ven cin. Ahi zongin ah tua pan a pai la ding ta han tel lua. Ma me ma then bu da ta han tua leh lan pe. Mi hi panin tuni in ah Khazih i nungzuihna, i lamtotnate sungah i phawk ding thu bang hiam? I pawlpi sungah zuih ding, association, convention te zuih ding zongin ah i pal kha, i zuih kha lo zong khat vei om kha ding ah. Ahi zongin ah tuni eite in ah tua leitung thu ah khialhna tampi i neih khak zongin ah i tun nading lampi i tel ding kisam. Tua papi pan ma me ma then bu da ta han tua len ba, tua leh dan ve. Aman a pai nang ta han a zia da ve aman na tel nai. Tua man tuni nang leh kei in ah i tot lampi ahi tua Jesu Khazih tel taka i pai nak leh khat veivei khial kha mah mi leitung mi manin. Khat veivei mawhbanna hun om kha manteh leitung mi manin ah. Ahi zongin ah i mawhnate kiphawkin i totna lampite sungah mantak man zong i mitsuan theih nading leh nang in ah vantung gam kong honna tawhtang a nei gige na hih manin ah, tua tawhtang in ah Jesu Khrih ahih manin ah mite khatpeuh zong i huh, i panpih, i lutpih theih nading pen, tuni ni lai mun ah pulak nuam hi. Tua leh ka behlap nop ah Gamlak Launak a lian 10, a neu 31 ah Moses in ah, kote hong husia kei in, kong thum hi. Nangmah in gamlakah giahphual sah nading zia thei na hih manin kote adingin lamhawh lamhilh nong hi ding hi. A sungpa Hawba tungah a huh ngetna hi. Bang hiam cih leh Moses in ah Pasian sawl bangin ah Egypt gam panin ah Kanaan gam lamah a mite zotpih a, lamkal lakah Hawba kiangah nang in ah giahphual sah nading ahi zongin lampi thei na hih manin ah kote adingin lamhilh nong hi ding hi. Kawl Lai le King James ah tendi nga do i metsi phit ba i. Nang pen kote adingin mittang hong hi in. Hih lai munah lamhilh ci. Tua ahih manin tuni in i tapidaw nuntakna, pastorte ahi zongin, upate ahi zongin, tuni in sum mi khempeuhte mite adingin lamhilh le mite adingin mittang i hi ding tua thupi. Tua bangin ah i nuntaknate sungah mite a lamhilh thei, mite a makaih thei i hi ding thupi hi a, lamhilh in ah pai nading a tel kul hi. 1983 kum in ah ZTC Gospel hong pai in ah, tua hun laitakin ah i siamah Go Cin te pawl tawh, tua leh Mualpi panin Lingthu zuan in ah ka pai uh leh, gammang tulak ahih manin ah phul thei lo in ah kawi zon kawi zon in ah, a sawtna ciang Pasian hehpihna tawh Lingthu tung ding. Lamhilh om lo ahih manin kigen thei mahmah, kigilkial kidangtak ahih manin ah i tun hun in ah kitung lo hi. Tuni-in ah eite nuntaknate sungah zong nang le kei in ah vantung gam lutna kongpi ah mite tampi a lut theih nadingin vaipuak lianpi i neihnate zong pulak nuam ing. A tawpna Lai Siangtho mun khat hong sim nuam ing. Peter masa a lian 2 a neu 5. Peter masa a lian 2 a neu 5. Note zong nuntakna a pia thei suangpi mah bangin kha thu tawh kisai biakinn lam nadingin na kizang un la, Jesu Khrih hangin Pasian san theih biaknate a pia dingin a siangtho siampi na suak un. Tuni-in ah siampiza piakna le lawmtakin na hih manin, siampiza a nei khempeuh, paka a siate, siamahte hi zongin, siampiza a ngah thu mi khempeuh, upa, numei, khangno a kawm a ciatin, tuni-in ah a siangtho siampi na suak un ci-in ah Lai Siangtho gen mah bangin, tuni-in ei siampi i hih mah bangin ah, Jesu Khazih honpa a neite i hih mah bangin, nang le kei tungtawnin ah kongpi ah mi tampi a lut theih nadingin, a dalte kha loin, eite in ah mi tampi a lut theih nadingin kong hon a, a hanthawnte theih nadingin i tan ciat Topa'n thupha piaksak ta hen. Kician ei mate guai. Lungdam a ngei siapa, Topa'n hong zangsak hen la, kum tampi mah Topa'n hong zangsak hen, Topa'n thupha piaksak ta hen. Tuni tak Topa ompihna tawh hunte hih ciang hong tunpih ngiat Pasian minthanna le vangliatna tang tawntung ta hen. Hih i hun a tawp lam hisak ni in, ZCLS ah 62 mipi nitin lamin ah sign ah, tua khit takteh Nuko siapa, Sia Pau Tai in ah hong zawh lungdam kohna hong neihsak in, tua ciang phatna sa ding hang a, tua khit takteh Sia Go in ah khutzah thupha piakna le amen thum tawh tuni tak i hun a khak ding hi a. Keimah Topa Jesu lamdang. Keimah Reverend Vial Nang Pasian, Zomite Pasian, a kisim zo lo thupha tampi ka ngah nang un ah, tuma kum 100 lai in ah nangma teel ka siapa uh zang in ah thupha ka hon ta, hong neihsak khit tak ciangin ah tua lungdam kohna pawipi tu in ah hun ngana bang nuamtakin nong gualzawhpih man ah nangma tungah lungdam thu hong ko masa ung. Palen Pasian Topa, tuni in ah hih kum 100 sungah ka nuntaknate uh hih ciang hong tung ung Topa. Tu in ah hong tung ding kumte ah kum 100 val khit tak ciangin ah Elijah tungtawn in ah Elisha in ah a kha tan nih, a vangliatna tan nih a ngah mah bangin ah Zomi khempeuh tungah Reverend Vial Nang tungah nong piaksa kha thupha, taksa thuphate a zah tan nih a ngahto, a kahto, a kalsuanto dingin ah tuni a ka zak kammalte hi ta leh hih pawi sungah hong kisungkhia thute khempeuh tungtawn ah a za ngai mi khempeuhte tung le Zomite tung a thakin hong phungkuh inla, thupha kua hong sak in ah Topa, a bokungte thupha pen hong sak ngiat ta in. Tun tak hunte a patna pan a tawp dong nuam taka nong gualzawhpih nangma tungah lungdam hong ko ung. Zing ciang ka deih lai hun khempeuhte nangma minthanna hi ta hen ci-in ah nangma tungah lungdam ko in ah Jesu min suangin ah thu ngen ngap ung Topa Pasian aw. Amen. Thupha khempeuh hong pia Pasian, a tung leitung mi khempeuh aw, a tung vantung mi hoihpi zong, Reverend Vial Nang Ordination Centenary Jubilee kum a kipan thupha kongpi sungah thupha lapha sungtum pusuahpih in. Reverend Vial Nang Pasian, Pasian in nei in. Reverend Vial Nang itna, itna in nei a, nisimin Reverend Vial Nang khekhak a zuizui dingin, a mong nei lo i Pa Pasian hong itna thupha, Tapa Jesu Khrist hotkhiat lungdamna le Kha Siangtho Pasian kiang pan vangliatna thupha hong tung henla, note tungah hong kip tawntung ta hen.